joni ɗo eron ko ra on no lutondire ri on, ro on no lutondire re on. Ra on ko a on déjà a on ko idée de mouvement, idée de déplacement. Par ça ni ari addi ati ɗum ɗo fof no mari no yili e ko même ko dillata ara nokkugo, ko dillata sotta. Joni sayni eron en fait ko yili e ko yahata ko dillata me ko dillata sottata me hara no yilo ko ɗum rawandu ko sabu ko bareru rawandu ko bareru mais sabu ko bareru nde yaha hara no susa yaha gauche à droite a ƴawra jippo ciwano ko ɗum woni on ra ko déplacement andi so ni wano rally ko so yi kaɓe watta rally on ɗon route rally on haray o feewa haray mo waɗi carrefour ji mo tourni mo jiɓodiri quoi. Donc rao sa ni kadi en français rado ko leɗɗe ni tum haray pakidira wallina kawre ndiyan waɗa comme tiggare ka hendu nu hara duñey. Donc andi ko ɗon ko mara ɗum comment on appelle ça volant ala e rado koko ka hendu naɓirma ko ɗo wonɗa yawde aɗa aɗano waɗde zigzag. Sayni kadi raɗagol siɗa raɗade goɗɗo o jokkata lawol fewgol généralement sa jokkude ni goɗɗo ara mo yawde de gauche à droite. Donc o raɗon ko comme yahugol mais hara on tigi no yilorade quoi. Ri on ko memminagol mais hara ko immorde ma sa inni e woli ɗo mo je ri sa inni riwugol ko yaltingol hunde andi ko nder ma sa inni rimugol ko yaltingol hunde immorde e nder nagge ngen. Sa inni goɗɗum rijji ɗum kadi ko ka nder hunduko par ce que ko lammini ko lammi wonte rijji ko zar ko lammi quoi. Sa inni risugol hay français risugol ko tata ida mari potentiel e nder ma ɓenante riche hara huufi piiji moƴƴuɗi quoi ko ɗum risugol. Donc ro on ɗum wodi wano rondagol wano rottugol ko ƴettugol naada e goɗɗum naada e goɗɗum ƴettugol maaro kon ka nder wural naada e nder paaniwal ɓende wo ko lalawal men la honno. Ronkugol c'est-à-dire que hara naate goɗɗum a yelike nder ton ha a loyi ko ɗon ronkugol. Kay ka rumete ka kawnti yata diiko jooɗo wura ɗon quoi ha diiko nder ton rumagol on koko yilti e ko wawi kowal ma ɗum hurundare quoi en fait c'est à dire que ko nokke ɗum délimité. Donc eron ko déplacement hara mo yiili o boddi jarno boddi yarta ni donc a naatu e nder goɗɗum yiiloɗa nder ton. Rondagol kadi ko a ƴettugol ɗum installa ɗum e hoorema. Donc idée de installation goɗɗum andi no sa ƴettuɗaɗa rondade sa ƴetti a waɗi ka hoorema o deebi hara hoore no wadde ni ha e heɓa équilibre. Donc ro on ko idée de natugol e goɗɗum duumo nder ton wura nder ton. Re on noon ko taƴitugol goɗɗum sa inni reedu kaka ñamete on taƴitata ɗon si yaltoya. Sa inni resugol ko a ƴetti
attaquiti épreuve ji ɗin fof fi jombugol parce que on fuɗɗoto d'abord yewtida e jiwo wonde ɗum ƴetta duuɓi hara ɗon eto ɗon seeɗa fi yo marsu engagea procédure ji dongale wakkande ha sakkitorɗa jombugol ngol donc si a non laatiki ɓena réussi en français ɓena réussisi sa waɗi projet a laatinimo ɓena réussisi oui rewugol taƴitugol renagol ko arde nokkuel ɗum harɗa wattaniɗa gauche à droite donc en fait donc ko taƴitugol remugol ko taƴitugol suntor nden mais kadi nde rema kadi a waɗay ciifol donc a taƴite a waɗay ciifol ma ɗum horizontal ma a longueur ma a largeur haɗa taƴitude suntor nde rentagol ko a rewtu ka o rewnoɗa ɗum ainsi de suite donc R on ko en rapport avec mouvement hara ko yiilotoɗo hara wona forcément droit hara wona focciɗo quoi forcément na focciɗo mais R on ko rapport e taƴitugol ngol ɗo ko re on ko en rapport ko taƴitugol ro on ko waɗugol o mouvement ɗon e nder goɗɗum ko woni bien délimité ri on ko mouvement immorde ma joni noon sa ƴetti ra on ko mouvement ko mouvement déplacement ko mouvement déplacement harayna forcément morde ma hara ko wanta wadde kay à l'extérieur quoi en fait voilà donc ɗon ko R on